Kenapa sih? Koko lu gak ada yang kayak lu. Mereka semua pintar, gak males kayak lu. Siap dulu, waktu seumuran lu, gak pernah yang namanya dibangunin. Udah pintar, juara kelas, apalagi Tommy. Waktu seumuran lu tuh selalu dengerin, nurut apa yang mama kasih tahu. Lo berdua nongkrong baik, kerjaan kagak ada apa? Ada be, ini lagi nunggu panggilan kerja, buset dah. Panggilan kerja, panggilan ngopi. Ya udah be, habis ini aneh keliling mau cari kerja. Nah, gitu dong, Babe doain dah semua dapat kerja. Besok kita serius cari kerja be. Ya. Jangan cuma janji doang, Babe malah lebih seneng lu punya kerjaan. Tapi tenang aja. Orang mah kalau rezeki mah udah ada yang ngatur be. Ah, betul, tapi kaki lu juga mesti jalan. Jangan cuma diem doang di rumah. Besok kita serius cari kerja be. Besok-besok malah gua bos. Habis, aduh, kemarin juga ngomongin besok doang. Pada babe makin tambah ceramah, dan kita cabut. Siap, kalau begitu kita cari kerja dulu, nongkrongnya nanti kalau kita sudah punya gaji. Nah, biar betul tuh bikin nyalu bahagia ya, jangan ceramah mulu, nyalu pusing kuping gue ini.